I love my husband and he didn't have to go out like that, but this is how he's going out, like this. And I'm more about my family and they're my husband, I love them. Ki tōna rahi, ngā manguru mapu o Aotearoa katoa. Nau mai, haramai rā ki te tangi ki tō tātou mate i tēnei rā. Te mamae nui, te mamae roa. O tātou katoa te hunga kua tae mai nei, harakau ko nā Kīngi anake, engari ko ngā rangatira o te hāpori nei. Ka tukuna atu te rākau ki tō tātou tuakana a Burleigh Dog. Tāne atua tukupū, ko Tāne mātua, ko Tāne nui, ko. Ehara tēnei i te mahi hou ki a Ngāi Tātou, ko ngā raru nui o mua. Harakau nō tēnei rā anake, engari mēnā ka tirohia ki roto i ngā whakapapa o tēnei iwi, o ngā iwi katoa, kei reira te whakapapa. Kei konā te iwi e tautoko ana, e tautoko ake ana i te mangu kaha, e tautoko ake ana i te manguru, i te barbarians, katoa kei roto i tēnei tikanga manaaki aroha, ātawhai, Tiaki a Te Whakatōhea. Koi wairua mai rā e taunga mate ngā manguru māpu kua riro i te pō. Ā, kāre nō kia tau, ā, engari ko te mea nui, ā, kei te anga atu ngā whakaaro katoa, ā, ki te whānau e pani ana i tēnei wā, hāunga noa, ā, ki ngā take ake, ā, o ngā rōpū, o ngā tira, o te hāpori anō hoki. Harakau ko mātou anake o Pōtiki, engari ko te rōpū nui ake. Kei te mamae, and koirei tā rātou whakaaturanga mō tēnei mea te mamae. Ko te tangata nei, he tangata hāpai i te rangatahi, kimi i te huarahi whakakore i te i te pī, he whakakore kāre whakaaengia ki te taimiri katoa, ki ngā kai whakawairangi i te hinengaro o te tangata. Ko Tīwana te tauira o ēnei mea te whakarau i te ora o te tangata mai tēnā mea te paurakino. 10 tau ia i whakarau i tōna ora, he pāpā, he koroua, he tama, i konei kē tana tipuna koroua e tangi ana mō ngā rā e toru. Ka noho ia, 91 tōna pakeke. Ko te kōrero nui o te wahine rangatira, o tō tātou tuakana a Tīwana, nāna tonu i mea mai ki a tātou kia tukuna noa ko te aroha, Tangi, tangi hotuhotu. I've got a bit of it in me, but I'm, I'm recognising it. I will get through it, but you know, it's only come if others make it come. Because as soon as the waters start making waves, it's going to be a tsunami. So fucking hell. Te rautaki kia hauhau te rongo. Ko te mutunga, ko te rongo taketake, kia tanumia a Tūmatauenga. Ko te whakapapa e paihere nei i a mātou, me aroha tētahi ki tētahi. Ka karanga he hui me ngā rangatira o nā Kēnge kia whakakotahi ai te whakaaro mō te anga whakamua me te mārama anō hoki kei hea tātou e ahu pēhea ana.